Sesi nangki yongla kungkamsang. Tari ki peloli zen di nang. Rang ni ki tsuta cheba. Shebe zhong tong tong shi. Lok dun shu yinbe. Tie nang be. Tie nang tu ji shi. Do tu be. Rewa shu yu. Rang ni ki tsuta cheba. Ting shi. Fransi tsenri kejen. Lang chwen ki. chogu chung sum la tiwa ken tsabushi dönbari. Tiwa dini, shebor shigi nangtu chu kaan lube je la, te nangtu ngobo shenta luna chu chir lugiri. Kedi shebo te na serin shi luba ina, chu lu mi sibe, te gyumze kaan yi sheti. chogu chung jiki, Sernye luto du nyachab yuebe genkiri jie Yang chobu chung shen shiki teni denden chu sernye dungbe genkiri jie Ilene sambar konzui sheba dik ma song nyamyang rangni la gyumzen yang tagushi manibari. Mo kimdu lokbe jie la te gyumzen kangyi amla la ti. Amlaki samlo kona tangne dena kalati. Tedari yimi kyugi suda kidang sheshe. Ame kashi ilena yi seryeshi keri yongde. Ti chu kang yuebe shebo nang tulu. Ozi teni langzhuwengi shebdar mayinba. Chu chir luyo. Ilena samlo dongkin kongzhu sene sanyi ngabo langzhuwengi dundu chindi. Keki nga zur tiwa dende dune gogor donggui dun jiyin sheti. Langzhuwengi gejidi tuji gemu chenpu shor. Kongki nye kyunzor gogor dangwa mi. Tseribe sheba tsangma denpa yinbe nyeba min. Zhou kenzu xianser kone jesu ma changbar, rangni ki ngui su tsuda che ne darsha jue guebe nilu di xebe che du yin, xie song. Ile na yi kongi samdun tok ne ga zor chenpu gebare.